Бүлдіршіндер ата-аналар мен тәрбиешілерін барша қазақстандықтарды Наурыз мейрамымен құттықтау үшін барын салды. Қара жорға биін билеп, мерекенің көрігін қыздырды. Бірі ән салса, енді бірі би билеп. Бір қуанарлығы бұл балабақшада балғындар ұлттық рухта тәрбиеленеді екен. Қазақ тілін күрделетіп үйрету балаларды. Бізге көбінде балалар келеді, орыс тілінде сөйлейтін балалар. А біздің мақсатымыз қазақша үйрету, қазақша сөйлету. Сондай-ақ шара барысында балабақша тәрбиешілері де өз өнерлерін көрсетіп, Наурыз мерекесі туралы мәліметтермен бөлісті. Мұның барлығы жас ұрпақтың қазақтың салт-дәстүрлері мен ұлттық ойындары туралы таным түсінігін ұлғайта берері сөзсіз.